kâo tuh Thái Lan kâo hơdơ̆ng lĕ yơh. Anŭn. Jing lah hơdơ̆ng kơ yua kơ mă bruă mă khua mă čăm. Či kâo ƀu hmâo mă ngă ôh anŭn, anŭn kâo ƀu khĭn hơdơ̆ng lĕ. Anai kâo mă bruă mơ̆ng lŏn čar, ană Dega ră. Anŭn yơh čang lĕ ƀing ayŏng adơi ta anŭn čang thâo pơmĭn. Kâo hiăp ta lĕ kâo hiăp anai. Jing anŭn ta pơmĭn yơh. Anai anŭn pah kơ ta ră dah. Ƀu hmâo tơlơi dlô ră. Tui anai tơ̆ng kơnh anŭn, anŭn, anŭn. Ană dơ̆ng, prŏng anai kơnh, tơm dia dơ̆ng, dŏ ană kơi dơ̆ng. Blơ̆. Hmâo tah, lŏn tah. Pah kơ anŭn. Tui anai čô anai čĕ dơ̆ng. Kĭt lah kĭt ñu tơ bruă dơ̆ng. Tơlơi kĭt ñu anai jah. Ƀuh anai. Nguyễn Phú Trọng anai ñu laĭ anai. Ñu laĭ anŭn thu hồi lĕ abih tơm anai, tah lŏn, lŏn anai, ta laĭ ñu laĭ anŭn. Nhà nước sao ñu laĭ. Ngă kơ phai kĭt ui abih ñu laĭ. Gih lăng ngă nao mơnăp anai. Yuan ngă tui juă ƀing ta pơra ră, gih ĕp mă. Gih lăng tuh thŭn mơnăp anai ƀuh ñu hŏp. Kâo ĕp anai nao ƀuh mă tĭng. Ñu ta pơdah đĭ anai nao yơh. Tơdah anŭn yơh kâo, ơi khua mă čăm ñu hiăp kơ ƀing ayŏng adơi ta anai mơ̆n lah. Hiăp kơ ană plơi pla ñu lah. Gai pơ anai ñu lah, kâo gai čar Mi kâo hmâo ngă kâo tơčô, kâo čang hmâo lŏn čar lah, či čan ta. Ñu lah. Anŭn. Jing ta hiư̆m ta anai dŏ pơ plơi anai, ta mơ̆ng ngă anai, čô Việt Nam, ñu Việt Nam ôh, čô ñu. Abih bang ta lah, hrup ngă hŏm lah. Ih si ñu lah jajan, hơwơ̆t lă phrâo, hơwơ̆t lă phrâo anŭn. Abih bang ta. Anŭn ñu ƀing čar Mi dơ̆ng hă ñu. Hăt gŭ, pơgop lĕ abih bang dơ̆ng pơdŏ. Gŭ ý kiến Liên Hợp Quốc quốc tế dih. Anŭn. Abih bang ta ngă sa pran jua yơh. Pă abih tơlơi soh Yuan. Yuan yơh pô ngă ta anŭn čang đe ñăp yang đe ta đe yơh. Ƀing dŏ pơ plơi anŭn, ĕp čŭ Yuan yơh. Tơpă Yuan ngă, Yuan ngă ta anŭn lĕ, čŭp kuai kamera, dah đĭ yơh. Anŭn. Anŭn kâo čơlĕ ƀing ayŏng adơi ta lah. Tha tŏ, da tŏ, pơñĕ tŏ, muai. Ta lah. Ta thâo pơmĭn yơh. Hrơi blan arăng tăng pơdjai ta, hrơi blan arăng tăng mă lŏn ta, hrơi blan arăng tăng mă. Arăng lĕ, ƀu gơ̆ lah, Nguyễn Phú Trọng lĕ, ñu laĭ anŭn tlah nước sao yơh, ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ thu hồi lĕ abih yơh. Yua anŭn yơh ayŏng adơi, kâo mơ̆ ră ruai anai anŭn. Ta gil mă ană ta soh yơh. Dah pơgŏ tơi lĕ. Brơi kâo mơ̆n. Ta hluai gih yơh. Gih ƀuh ană pô gơ̆, mă čun dih ta pô, mă čăm dih pô, čar Mi ta. Pă mơ̆n mơ̆n, gih brơi dih ñu yơh. Ngă hiư̆m pă. Yuan ñu ta ngă. Anŭn yơh ta quốc tế ñu ƀuh, tŭ juă jăk anai. Arăng tañ pơkra pơ ta. Ƀuh anŭn, hrơi anŭn kâo dŏ ĕp pô mă tĭng anai. Nguyễn Xuân Phúc, ñu đăng ký ană blah mơ̆ng Trung Quốc, là biển Đông. Anŭn gah anai. Ñu đăng ký lah. Tơl lĕ Nguyễn Xuân Phúc lĕ đăng ký, ñu đăng ký pơ Biển Đông lĕ blah. Yua kơ lĕ hlâo dih anŭn 99 năm ĕ. Tơl lĕ, blah biển anŭn lĕ. Jing lĕ anŭn čang kơ Trung Quốc rŭk, Trung Quốc rŭk ôh. Anŭn mơ̆ ană Nguyễn Xuân Phúc lĕ ñu ký, čang hăn pơblah yơh. Blah mơ̆ng Trung Quốc yơh. Anai kâo ĕp mă tĭng kâo. Anŭn yơh ta čang rơmang lĕ bruă anai anŭn jing lĕ anŭn. Tơl ñu pơčah anŭn. Hai ta, ñu pơčah lah tlah mơ̆n. Anŭn, tơl ñu pơčah tlah mơ̆n gah Cộng hòa tun dơ̆ng. Pun blah či dơ̆ng. Čang anŭn gah ta dơ̆ng. Kơi ƀuh tơnah, lŏn pă tơnah kơi. Ta hmâo blah hiư̆m hmâo lŏn ta, hmâo tơlơi ta. Blah blah. Hmâo lĕ Trung Quốc blah mơ̆. Ta ñăp mơ̆ lah. Mơ̆ blah mơ̆ yơh. Anai ta čang rơmang lĕ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ anai. Trung Quốc blah Việt Nam, Việt Nam ƀơ̆t yơh. Ñu djai ƀơ̆t, djai ƀơ̆t pơ, Mi ñu blah, pơčah lĕ mơ̆ biển lĕ mơ̆. Tơl lĕ pơ thành phố ñu mơ̆. Hà Nội ñu. Mă Hà Nội dơ̆ng lĕ. Tơl mơ̆n anŭn kơ lĕ djŏp tơña ñu lah. Thủ đô anŭn ƀă anŭn, yua pơčah thủ đô mơ̆n. Anŭn yơh ayŏng adơi ta kâo mơ̆ ră ruai ayŏng adơi ta. Gil yơh. Mă đĭ mơ̆ng kuai kơčŭp kơ mơnua, kuai đĭ, kuai đĭ, pơdah đĭ pơ mơi, mơi pơdah pơ khua mơčăm. Kâo đĭ kâo phil gil kơ tơkan yơh. Anŭn yơh gih mă tơlơi soh, anŭn yơh gih brơi brơi pơ kâo, kâo brơi pơ khua mơčăm. Kâo anŭn gih kâo čih pơ đàng hoàng, sa tơm đĭ dơi lĕ ngai. Ta mơ̆ mă, ta lĕ kông lao ta git thâo anŭn. Arăng ĕp ta mă ƀuă jăk.